fyrir leikunum og sér framstæðum? Bara, mér líður vel að við höfum unnið og hérna, það góð tilfinning en maður samt með í hausnum að þú veist, það voru kaflar sem voru ekki nógu góðir og margt sem við þurfum að bæta og hérna, en eins og ég segi, líka mjög jákvæði kaflar sem við þurfum að taka með í næsta leik. Þú ekki spilamaskanum sinna áleik tölum við betinni í Jú, fyrir. Við snerum blæðinni við og við tölum með í hálfleik að við þurfum að vera þegar vorum gerðslega úr karið, það fannst mér í fyrir áleik vorum að tapa návíum og þú veist, við vorum ekki í pressumómentum og já, mér fannst bara ekki já, við vorum ólíka sjálf okkur þannig að mér fannst við breyta og snúa blæðinni svolítið við í sinna áleik Smá wake-up call að fá þetta marki andlitið stötu fyrir áleik Jú, þetta var bara Það var skellilegt að fá þetta í andlitið því maður bjóst engað með því en við þurfum bara að halda áfram. Maður fekk það samt á tilfengur við værum að fara að snúa þessu við og hérna. Mér fannst líka bara þar sem kom bara á geggjum krafti og maður fann bara að þú veist, það bætti ótrúlega mikið í sóknarleikinni okkur og hérna, mér varst það frábært. Þannig að, já, góðu setni álíkur. Þannig svaða Rós kemur hann inn og hvað lág hann á tömörk og mjög spræk. Já, mjög spræk, Fanns kemur inn líka og hérna, það sýnir líka bara breiddina í liðinu. Það geggja að geta skipti inn svona leikmann. Það gefur ótrúlega mikið fyrir lið. Sem að þess næsta leikur, mátti þið Slóvakíu á mánudaginn. Hvernig leggst hann í þig? Hann leggst bara vel í mig. Við erum náttúrulega, við viljum markmiðið að fá 6 stig úr þessum tveim leikjum og eins og segi þá reynum við að taka þessu góðu kaflan úr þessum leik í leikinu móti Slóvakíu en við þurfum líka, það margt sem við þurfum að bæta líka. Jó, gangi vel.